Un vrai héros ne se mesure pas par la grandeur de sa force, mais par la force de son cœur. Je vous prie d'accepter en toute gratitude l'expression orale de mon flot de lassitude. Il n'est pourtant pas dans mes habitudes d'attendre des autres la moindre mansuétude. Et je connais par cœur, avec exactitude, à quel point faire appel à la sollicitude peut soulever chez l'humain une montagne d'inquiétude. Le plus souvent, ils se cachent avec hébétude, masquant leurs parfaites inaptitudes, pour que surtout rien ne vienne perturber leur quiétude. Faut-il de ce fait demeurer dans une salvatrice rectitude, funambule en équilibre précaire entre ses certitudes, afin de ne pas tomber dans la désuétude, car juste sous son fil un trou béant d'ingratitude. Mais à bien y regarder dans toute son amplitude, la vie nous offre parfois de jolies certitudes. Le chant d'un oiseau, le soleil, la mer, une zénitude, tout ce qui peut adoucir un tant soit peu nos turpitudes. Alors laissons-nous porter par cette complétude, loin de notre lot quotidien de servitude. Ou de ces injonctions à se fondre dans le moule de la branchitude, nous imposant à se maintenir serein dans notre incomplétude. Tellement d'efforts à fournir pour une supposée parfaite féminitude, qui veut nous contraindre à n'être que multitude. Femme, enfant, maman, amante, sans interlude, à la fois docile, complète, mais tout en platitude. Sans être, bien évidemment, une autre avec similitude, afin de ne pas, dans le regard de son homme, sombrer dans la décrépitude. De tout ce vocabulaire choisi avec soin, dans le dictionnaire de mon esprit chafouin, De la force de son cœur. il est un ultime mot que je souhaiterais bannir, celui en tête parmi la liste de mes pires. Très inspiré ce jour par la terminaison UDE. Pour cette unique raison, eh bien, je vais les plaies afin qu'ils disparaissent, cette envahissante et pesante représentation verbale de ma détresse. En ces quelques lettres. SOLITUDE